napod mi sa strawberry farm. Kung kauban, sigarang gayaw-yaw, walay kinuhaan. Tayo nang akong napupo. Kamay pa. Nani na sila. Yeah. Saan mo itong nakita ang nalagang bunga? Adara. Kayo nyo sa ilalim mo may teknik. Dahil nakagkang dagko. Yan maayo. Kayo. Kahit ka na sa nanguha. Hablis ka ayo. Ben. Daghan na. Gagmay man na kaayo. Hala, gagmayan mo na. Ich bin keine Tara o. Einzige. Tara o. Ay, sige si mong mata. Tara o. Hier? Linke Seite. Da, tara o. Oh, ich habe eine gefunden. Uy, tara o. Da. Guck, die habe ich gefunden. Ya, sister. Da. Ayaw, gibunda kay malata. Da. Da? Wow, die ist nix. So, dapa o, tara o. Da. Ist nix. So, to yung dako. Mhm.